In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Très chers confrères, très chers ordinants, mes bien chers frères, en ces jours d'ordination, je voudrais vous parler de la doctrine sacerdotale de notre saint patron, le pape Saint Pie X. Juste quelques points de sa doctrine touchant le sacerdoce catholique. Je ferai une partie aujourd'hui, l'autre, si Dieu veut, demain. Et il est intéressant de remarquer que cet enseignement de Saint Pie X, il est marqué tout d'abord par la crise moderniste, crise dogmatique, disciplinaire, moderniste, et puis marqué par la sainteté de celui qui enseigne cette doctrine sur le sacerdoce, le pape Saint Pie X. Or, nous nous retrouvons dans une situation semblable, au milieu d'une crise, profonde crise, où le néomodernisme a triomphé officiellement, pour l'instant, mais aussi où nous avons reçu une suréminente, excellente doctrine sur le sacerdoce par notre fondateur, doctrine qui est aussi marquée par la sainteté de notre fondateur. Or, il s'agit évidemment exactement de la même doctrine, le même esprit. Et la première chose sur laquelle insiste le pape Saint Pie X, c'est que le prêtre est un homme d'église, de l'église. Il est mandaté par la Sainte Église, il est comme délégué par la Sainte Église, investi de son autorité par la Sainte Église. Et donc, avant tout, il doit avoir l'esprit d'Église. L'esprit d'Église. C'est-à-dire l'appartenance à un corps, qui est le corps mystique. Le sens du bien commun, qui prime sur tout autre bien. Le sens du dévouement au bien des autres membres. Le sens du dévouement au bien des autres membres. La solidarité et charité entre les membres. Et puis aussi le sens des hiérarchies, de la hiérarchie. Dans le corps mystique qui est l'Église, il y a une hiérarchie. Et le prêtre, il est incorporé à cette hiérarchie. Et alors, le pape Saint Pie X exhortait les prêtres, dans ces temps de crise que nous vivons aussi, à rester fidèles à l'Église, à
demeurer auprès de l'Église pour la soutenir, pour l'appuyer, pour la consoler. Le pape dit que dans des temps de crise, les prêtres doivent avoir une vertu plus éminente. Vertu plus éminente. Et qu'il doit être prêt à faire et souffrir beaucoup pour le Christ et pour l'Église. Qu'il doit être prêt à faire et souffrir beaucoup pour le Christ et pour l'Église. Alors, il aimait citer des paroles de Saint Charles Borromée, Saint Charles Borromée, qui dit que le prêtre doit se rappeler constamment qu'il n'a pas été appelé à une vie des conforts et des plaisirs, mais qu'il a été appelé à travailler dur dans l'armée spirituelle de l'Église. Appelé à travailler dur dans l'armée spirituelle de l'Église. C'est beau, hein? Or, il est évident que nous, n'étant pas des prêtres diocésains, nous recevons ces mandats et cette autorité sacerdotale dans la fraternité et par la fraternité. Nous sommes incorporés à la hiérarchie sacerdotale dans la fraternité et dans la hiérarchie de la fraternité. Nous sommes incorporés donc à ces ministères de l'Église, ces services à la Sainte Église, nécessairement dans la fraternité. Autrement dit, nous ne sommes pas des électrons libres. Des électrons libres. Et un prêtre qui n'a pas ces mandats, eh bien, il n'a aucune autorité. Liebe Mitbrüder, liebe Weihekandidaten, liebe Gläubige, heute an diesem Weihetag möchten wir sprechen über die Lehre über das Priestertum von unserem heiligen Patron, dem Papst Pius X. Ja, wir möchten ein paar Punkte aus dieser Doktrin unseres Patrones über das katholische Priestertum beleuchten. Heute werden wir den ersten Teil dieser Predigt zu diesem Thema halten. Morgen wird, so Gott will, ein zweiter Teil dazu folgen. Es ist sehr interessant, wenn man die Lehre des heiligen Pius X. Über das katholische Priestertum betrachtet, dass er besonders von zwei Dingen beeinflusst ist. Das eine war die modernistische Krise, als er damals Papst war. Und das Zweite, was seine Lehre ganz besonders beeinflusst hat, ist die Heiligkeit seiner Person. Wir haben dann in der jetzigen Zeit eine ähnliche Situation. Die Kirche befindet sich immer noch oder mehr denn je in einer tiefen Krise. Unter Pius X. haben die Modernisten nicht triumphiert. Heute hat der Neomodernismus in der Kirche triumphiert. Das ist die eine Seite. Auf der anderen Seite haben wir als Mitglieder der Bruderschaft eine wunderbare Lehre über das katholische Priestertum
von unserem Gründer, Monseigneur Marcel Lefebvre, empfangen. Und auch wir dürfen die Heiligkeit unseres Gründers bestaunen und uns von ihr beeinflussen lassen. Wir finden also beim heiligen Pius X. wie bei unserem Gründer die gleiche Lehre und auch den gleichen Geist. Wenn wir die Lehre des heiligen Papstes Pius X. genauer anschauen, dann finden wir als ersten Punkt die Idee, dass der Priester ein Mann der Kirche ist. Der Priester erhält seinen Auftrag durch die Kirche, für die Kirche. Er bekommt eine Art Delegation. Und um diesen Auftrag zu erfüllen, muss er selbstverständlich den Geist der Kirche besitzen. Ja, er gehört selber zum Leib der Kirche, zu diesem mystischen Leib Christi. Und deswegen soll er auch den Sinn für das Gemeinwohl haben. Er soll sich hingeben für die anderen Mitglieder dieses mystischen Leibes. Er soll ihnen in Liebe, in Solidarität, in Hingabe zugetan sein. Dann soll er auch den Sinn für die Hierarchie besitzen. Als Priester ist er selber Teil dieser Hierarchie, aus der die Kirche besteht. Wie gesagt, der heilige Papst Pius X. lebte in einer Zeit der Krise. Und in Zeiten der Krise ist es besonders wichtig, treu zur Kirche zu sein, die Kirche zu unterstützen, ihr zu helfen, sie zu trösten. In Krisenzeiten wird von den Priestern auch ein höherer Tugendgrad gefordert als in normalen Zeiten. Und darum sind wir auch besonders eingeladen, für die Kirche hart zu arbeiten und viel zu leiden, für Christus und für die Kirche. Der heilige Karl Borromäus hat ein sehr schönes Zitat zu diesem Thema. Er sagt, dass der Priester sich immer daran erinnern soll, dass er nicht zu einem Leben des Komfortes und des Luxus geboren ist oder sich da hingezogen fühlen soll, sondern dass er hart arbeiten soll in der geistlichen Armee der Kirche, dieser Kampfestruppe also, die sich für Christus und die Kirche einsetzt. Wie ist unsere Situation? Wir sind keine Diözesanpriester. Wir haben also den Auftrag durch die Bruderschaft und für die Bruderschaft erhalten. Wir sind in die Bruderschaft eingegliedert worden und wir stehen im Dienst der Bruderschaft, aber vor allem auch im Dienste der Kirche. Wir können also nicht uns von irgendwelcher Hierarchie loslösen und uns wie freie Elektronen im Raume bewegen. Ein Priester, der keinen offiziellen Auftrag von der Kirche hat, er besitzt auch keine Autorität. Et en premier lieu, pour le pape Saint-Pidis, cet esprit d'Église se traduit, se concrétise tout simplement par l'obéissance. L'obéissance. Et il dit même que c'est vraiment le premier devoir sacré du prêtre, c'est l'obéissance. Le premier des devoirs sacrés du prêtre, obéir. Évidemment, l'esprit d'obéissance suppose l'humilité et la charité. On obéit parce qu'on se met à sa place et parce qu'on aime l'Église, parce qu'on aime la fraternité.
Et cet esprit d'obéissance est d'abord une docilité d'esprit, docilité d'intelligence. Non seulement pour recevoir l'enseignement, sinon même pour recevoir les directives des autorités. Mais ensuite, il y a aussi, c'est ça l'obéissance, une soumission de la volonté. Exprimée par les autorités, par la hiérarchie. Donc il faut renoncer, jusqu'à un certain point, au jugement propre, aux préférences personnelles, aux intérêts propres, personnels. Évidemment, pour nous, il n'est pas difficile de savoir quand faut-il obéir plutôt à Dieu qu'aux hommes. Il est assez facile de le savoir, car il y a 50 ans que nous faisons cela. C'est lorsque la foi est en jeu, et la profession et l'intégrité de la foi. Un point, c'est tout. À partir de là, on doit, les cas échéants, renoncer à ces idées, à ces goûts. Vous voyez, c'est bien l'exemple de notre Seigneur Jésus-Christ. Il s'est fait obéissant jusqu'à la mort. Et jusqu'à la mort de la croix. Jusqu'à la mort de la croix. Et Saint Paul dit aussi que notre Seigneur, tout en étant le Fils de Dieu, notre Seigneur est le Fils de Dieu, par ses souffrances, il a appris l'obéissance. Par l'acceptation de ses souffrances, il a appris l'obéissance. Évidemment, il s'agit de la connaissance expérimentale de notre Seigneur. Mais saint Thomas remarque, on dit qu'il a appris parce que on apprend à pratiquer l'obéissance dans les choses difficiles. Dans les choses difficiles. Tout le monde peut obéir dans ce qui est facile, avec ce qu'on est d'accord. Mais on pratique et on apprend vraiment l'obéissance lorsque on nous demande des choses difficiles. Pour notre Seigneur, c'était la mort sur la croix. Si c'est possible, que ce calice passe de moi, mais que ne soit pas ma volonté, mais la tienne, au Père. Et donc on doit être justement prêt à obéir dans les choses difficiles. Et c'est là qu'on devient conforme à notre Seigneur Jésus-Christ, obéissant. Le pape Saint Pie insistait sur cela, car il voyait que c'est l'esprit de désobéissance, l'esprit d'indépendance, d'insubordination, d'entêtement, être opiniâtre,
entêté dans ses idées, dans ses goûts, ses intentions. Il trouvait que c'était ça la source du modernisme. La source du modernisme, l'orgueil. Et l'occasion de beaucoup de chutes qu'il y a eu à l'époque des prêtres. Et si je le dis, c'est précisément parce que l'expérience nous montre à nous que pratiquement tous les prêtres qui nous quittent, en général ils deviennent vagus, ont profondément justement cet esprit d'orgueil, d'indépendance, de désobéissance, qui est bien la marque de Satan, du démon. Et cet esprit d'Église et d'obéissance, qui est intelligent quand même, eh bien, il s'apprend au séminaire. Au séminaire. C'est là qu'on met le fondement pour toute votre vie sacerdotale. Der heilige Pius X. sagt, dass das Leben im Geiste der Kirche sich konkretisiert in der Tugendübung des Gehorsams. Er sagt wörtlich, dass die erste Aufgabe im Dienste Gottes des Priesters der Gehorsam sei. Was gehört zu diesem Geist des Gehorsams? Es braucht zuerst zwei Tugenden, nämlich auf der einen Seite die Demut und auf der anderen Seite die Liebe. Man gehorcht, wenn man an seinem Platz bleibt, den man bekommen hat. Man gehorcht, wenn man seinen Auftrag in der Kirche und in der Bruderschaft erfüllt. Was braucht es, um diesen Geist des Gehorsams zu üben? Da braucht es vor allem die Tugend der Gelehrigkeit. Die Tugend der Gelehrigkeit findet man auf der einen Seite im Verstand wieder. Also der Verstand hat sein Element bei der Tugend der Gelehrigkeit. Man ist bereit, die Lehre zu empfangen, aber nicht nur die abstrakte Lehre, sondern auch konkrete Direktiven der Autoritäten anzunehmen. Dann gehört auch der Wille dazu. Der Wille bei der Gelehrigkeit unterwirft sich den Forderungen, den Direktiven, die durch die Hierarchie vorgegeben werden. Ja, man kann bei der Gelehrigkeit sogar so weit gehen, dass bis zu einem gewissen Punkt man sogar auf sein eigenes Urteil, auf seine eigenen Ideen, auf seine eigenen Interessen verzichtet, um sich so den Autoritäten ganz zu unterwerfen. Natürlich gibt es auch die Frage, ja, hat der Gehorsam nicht auch gewisse Limiten? Natürlich hat er die Limite, wenn man Gott mehr gehorchen muss als den Menschen, wenn der Glaube oder die Ausübung des Glaubens in Gefahr sind, dann muss man Gott mehr gehorchen als den Menschen. Wir haben bei der Tugend des Gehorsams ein wunderbares Beispiel in der Person unseres Herrn Jesus Christus. Es heißt in der Heiligen Schrift, dass Jesus gehorsam war bis zum Tode am Kreuze. Und der heilige Paulus führt an und sagt, unser Herr, der ja der Sohn Gottes ist, hat durch sein Leiden den Gehorsam gelernt.
Der heilige Thomas von Aquin sagt, man lernt den Gehorsam durch die Ausübung von schwierigen Befehlen. Wenn man nur in leichten Dingen gehorchen muss, dann ist das relativ leicht. Das kann jeder. Aber in ganz schwierigen Dingen gehorsam zu sein, das schafft nicht jeder. Unser Heiland aber hat es uns vorgemacht. Von ihm wurde gefordert, dass er am Kreuze für uns Menschen stirbt. Das ist wahrlich eine sehr schwierige Sache. Wenn man bereit ist, in schwierigen Dingen zu gehorchen, dann wird man Christus ganz gleichförmig. Der heilige Pius X. insistierte auch auf einen anderen Punkt, in einem anderen Punkt. Er sagte, dass damals bei gewissen Priestern ein Geist der Unabhängigkeit geherrscht habe. Eine gewisse Sturheit in den Ideen, Besserwisserei, gewisses Folgen von Vorlieben. Und Pius X. sagte, dass das die wahre Quelle eigentlich des Modernismus war. Er sagte auch, dass dieser Geist der Unabhängigkeit viele Fälle, Fälle von Priestern in schwere Sünden oder sogar in den Abfall, dass das die Ursache war. Die Erfahrung zeigt auch heute, wenn man die Bruderschaft betrachtet, wo es auch leider den einen oder anderen Priester gegeben hat, der die Bruderschaft verlassen hat, dass fast alle diese Priester später Vagus geworden sind. Das heißt also, ohne sich irgendeiner Autorität zu unterordnen, einfach frei zu wirken. Und dass bei fast allen diesen Priestern die Ursache, warum sie die Bruderschaft verlassen haben, gerade in diesem Geist der Unabhängigkeit, die diese Priester besessen haben, gelegen hat. Dieser Geist der Unabhängigkeit kommt selbstverständlich nicht vom lieben Gott, sondern vom Teufel. Und der Bischof fordert Sie, liebe Seminaristen, dazu auf, im Seminar schon diesen Geist des Gehorsams zu erlernen, weil im Seminar die Basis für das ganze spätere Priesterleben gelegt wird. Et le pape Saint Pie X, pendant son magistère, a fait toujours un appel ardent à la sainteté sacerdotale, à la sainteté du prêtre. Pour lui, l'exigence fondamentale du prêtre, c'est la sainteté des vies. Sainteté des vies. Il a cette phrase qui est lapidaire. Le prêtre à qui il lui manquerait la sainteté, lui manque tout. Le prêtre à qui il lui manquerait la sainteté, lui manque tout. Il insiste, la seule chose qui peut unir le prêtre à Dieu, qui peut unir le prêtre à Dieu, qui peut le rendre agréable à lui, à Dieu, qui peut faire de lui un ministre moins indigne de la miséricorde de Dieu, c'est la sainteté de vie et de mœurs. La sainteté de vie et de mœurs.
Et un prêtre qui n'aura pas la sainteté et qui a le savoir-faire, il fera peut-être, dit-il, un peu de bien. Mais le prêtre qui n'aurait que la sainteté des vies, eh bien, il fera des merveilles des dieux dans les âmes. Il fera des merveilles des dieux dans les âmes. Il aimait beaucoup le saint curé d'Ars, le pape Saint Pilice, et il le mettait comme exemple. Et cette exigence de sainteté, le pape le rattache tout simplement à notre Seigneur Jésus-Christ, au fait que le prêtre est un autre Christ, alter Christus. Et plus précisément, si le prêtre doit être saint, c'est parce qu'il est, dit saint Pilice, l'ami, le représentant et le ministre de notre Seigneur Jésus-Christ. L'ami, le représentant, le ministre. Notre Seigneur dit aux apôtres, je ne vous appellerai plus serviteurs, mais amis, mes amis. Or, dit le pape Saint Pilice, le propre de l'amitié, c'est l'union des volontés, d'intention. Vouloir les mêmes choses et rejeter les mêmes choses. L'amitié, ou bien elle nous trouve égaux, ou bien elle doit nous rendre égaux avec l'ami. Donc le prêtre, tout chrétien est ami de notre Seigneur Jésus-Christ, mais le prêtre l'est d'une manière particulière, plus intime. Donc, il doit se conformer d'une manière plus parfaite à la volonté de notre Seigneur, ses intentions, ses sentiments. Le prêtre, il est aussi le représentant. Nous remplissons, dit saint Paul, pour le Christ, la fonction d'ambassadeur. Nous sommes comme les ambassadeurs, les légats du Christ. Nous représentons le Christ. Or, celui qui représente quelqu'un doit lui être semblable, avoir la même parole, les mêmes exemples, les mêmes volontés. Le représentant doit être une image du représenté. Il doit refléter celui qu'il représente. Et donc, il doit revêtir, dit saint Pilice, le Christ. Il doit revêtir le Christ et être semblable à notre Seigneur. Comme le dit saint Paul, sans, innocent, sans tache, séparé des pécheurs. Sans, innocent, immaculé, sans tache, séparé des pécheurs. Et troisièmement, il doit être aussi, donc, cette exigence de sainteté à son origine dans le fait qu'il est ministre de notre Seigneur Jésus-Christ. Et qu'il sera le dispensateur des mystères de Dieu, des mystères de la rédemption. Et pas seulement la vraie foi,
mais les sacrements, et surtout le sacrifice par excellence, qui est le saint sacrifice de la messe. Cette sainteté est donc exigée parce qu'il sera le sacrificateur de notre Seigneur. Et il sera le dispensateur de notre Seigneur Jésus-Christ. C'est l'action la plus sublime du prêtre. Chaque messe renouvelle le sacrifice de la croix et est un sacrifice et a une valeur infinie, infinie. Imitamini quod tractatis. Imitez ce que vous faites. Et donc le prêtre, dit saint Pilice, doit se conformer à notre Seigneur prêtre, mais aussi hostie, victime. Il doit s'offrir avec notre Seigneur. Unser heiliger Patron, der Papst Pius X., hat in seiner Lehrtätigkeit als Papst einen dringenden Aufruf an die Priester gerichtet, worin es insbesondere um die Heiligkeit des Priesters gegangen ist. Für ihn war das die Hauptforderung, wenn man Priester ist, dass man nach Heiligkeit strebt. Pius X. sagte wörtlich, ein Priester, wenn er auch alles andere besitzt, aber ihm die Heiligkeit fehlt, dann fehlt ihm alles. Es ist nämlich die einzige Sache, die den Priester mit Gott vereint, ist die Heiligkeit, ist die Reinheit der Sitten. Ja, die Heiligkeit hilft ihm, sagt Pius X. wörtlich, aus ihm einen weniger unwürdigen Diener zu machen. Dann sagt der heilige Papst, wenn man die Heiligkeit nicht besitzt, aber sonst alle Dinge, alle Talente da sind, dann wird der Priester schon ein bisschen was Gutes tun. Aber wenn er die Heiligkeit besitzt, dann wird er Wunderbares in den Seelen hervorbringen. Der heilige Pius X. liebte sehr, und das kommt jetzt auch bei diesem Zitat zum Ausdruck, den heiligen Pfarrer von Ars, und er gab ihn den Priestern als Vorbild, als Beispiel. Woher kommt diese Forderung nach Heiligkeit? Sie kommt daher, dass der Priester ein alter Christus ist, also zu Deutsch ein anderer Christus. Der heilige Papst Pius X. sagte auch, dass der Priester heilig sein muss. Und zwar aus 3 Gründen. Er ist erstens Freund Jesu Christi, zweitens ist er der Stellvertreter unseres Herrn Jesus Christus und schließlich sein Diener. Schauen wir diese 3 Punkte etwas genauer an. Zuerst der Priester als Freund Jesu Christi. Bei der Priesterweihe, das kennen Sie alle, kommt am Schluss das Non jam dicam, ich nenne euch nicht mehr Diener, sondern Freunde. Die Freundschaft besteht darin, dass man die gleiche Absicht hat, dass man das Gleiche will und auch das Gleiche nicht will oder zurückweist. Und so soll die Freundschaft mit Jesus Christus sein. Man ist
oder die Freundschaft besteht darin, oder hat das als Grund oder als Basis, dass man entweder gleich ist oder gleich werden möchte. Wir sind natürlich nicht gleich wie Jesus Christus, aber die Freundschaft mit Jesus Christus besteht darin, dass wir uns ihm ähnlich, ihm gleich machen wollen, dass wir uns vollkommen mit Christus vereinigen möchten, dass wir seine Haltungen, seine Gesinnungen, seine Tugenden nachahmen möchten. Zweitens ist der Priester Botschafter, Stellvertreter Jesu Christi. Wenn man jemanden vertritt, so wie es ein Botschafter oder ein Stellvertreter tut, dann muss man die gleiche Gesinnung wie jener haben, den man vertritt, die gleichen Willen besitzen, die gleichen Haltungen, die gleichen Ideen. Wir sollen also unseren Herrn Jesus Christus anziehen und ihm ähnlich werden. Der heilige Paulus sagt deswegen auch, dass der Priester heilig, unschuldig, ohne Makel und von den Sünden getrennt sein soll. Drittens schließlich ist der Priester Diener Jesu Christi. Er ist der Austeiler, der Verwalter der Geheimnisse Gottes. Er tut dies, indem er die heiligen Sakramente spendet und insbesondere das heilige Messopfer darbringt. Und um ein würdiger Diener Jesu Christi zu sein, braucht es die Heiligkeit. Diener Jesu Christi sein, Verwalter der göttlichen Geheimnisse, das ist die höchste und schönste Aufgabe des Priesters. Die heilige Messe hat in sich einen unendlichen Wert. Auch das heißt es bei der Priesterweihe imitamini quod tractatis, also versucht nachzuahmen das, was ihr tut. Wir sollen Jesus Christus ähnlich werden, Jesus Christus, dem ewigen Hohenpriester, der Opferpriester ist bei der Heiligen Messe, aber wir sollen auch Jesus Christus ähnlich werden, Jesus Christus, der die Opfergabe ist, der sich hinopfert. So sollen auch wir uns wie Jesus Christus hinopfern. Et ensuite, le pape a le soin de définir la nature de la sainteté. Quelle est la nature de la sainteté sacerdotale? Et il montre bien qu'il ne s'agit pas, comme disait l'américanisme et puis les modernismes, que les vertus principales du prêtre sont les vertus actives. Donc, c'est dévoué totalement à l'action et même à l'action sociale et politique. Mais il montre bien que cette sainteté a pour fondement tout d'abord les vertus dites par les modernistes passives, c'est-à-dire toutes les vertus qui regardent d'abord la perfection personnelle et la sanctification personnelle. Et alors il cite le pape Léon XIII, qui s'est opposé justement à l'américanisme, qui rappelle que la sainteté, c'est imiter notre Seigneur Jésus-Christ, c'est conformer au Christ. Que notre Seigneur, il est le maître et le modèle des vertus et des saintetés. Et donc, il n'y a pas de vertus appropriées à une époque déterminée, comme le disent aujourd'hui les modernistes. Qu'il n'y a pas de vertus pour chaque époque.
mais qu'il y a des vertus pour tous les temps. Et ce sont précisément les vertus que notre Seigneur nous a enseignées et qu'il a pratiquées. Jésus-Christ, dit-il, citant saint Paul, il est le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Et donc le maître et modèle des vertus est toujours le même. Et pour tout chrétien, et à plus forte raison, pour tout prêtre. Or, dit Léon XIII, qu'est-ce que nous a enseigné notre Seigneur? Apprenez de moi que je suis humble et doux de cœur. Je ne suis pas venu faire ma volonté, mais la volonté de celui qui m'a envoyé. Il s'est fait obéissant jusqu'à la mort. Et saint Paul dit aussi que ceux qui appartiennent au Christ, ils sont crucifiés leur chair avec leur passion et concupiscence désordonnée. Ceux qui appartiennent au Christ, ils sont crucifiés leur chair avec leur concupiscence et passion désordonnée. Et ensuite, le pape montre que le fondement de la sainteté sacerdotale et de la fidélité sacerdotale se trouve dans le renoncement, dans l'abnégation. Si quelqu'un veut être mon disciple, me suivre, qu'il se renonce lui-même, qu'il prenne sa croix et qu'il me suive. On disait précisément cette abnégation qui nous a enseigné le Christ et qu'il a pratiqué, qui fera la sainteté sacerdotale et la force et la puissance et la fécondité du ministère sacerdotal. C'est renoncer, mais profondément, dit saint Pilice, c'est renoncer profondément. Et cette abnégation et renoncement chez les prêtres doit précisément se continuer dans le détachement de lui-même et le sacrifice de lui-même, et pour l'Église et pour les âmes. Donc, comme vous voyez, c'est bien, le prêtre doit se conformer au Christ. Il n'y a rien d'autre. Et aller jusqu'au détachement et sacrifice par amour, comme un épanouissement. L'abnégation est comme une condition. Cet détachement et cet esprit de sacrifice doit être comme le sommet de la vie sacerdotale et de la spiritualité sacerdotale et de la sainteté sacerdotale. Prions donc en ces jours la très sainte Vierge Marie, en particulier le cœur douloureux, immaculé de Marie, de nous donner le vrai esprit sacerdotal, le vrai esprit de notre Seigneur Jésus-Christ et de la Sainte Église.
Worin besteht nach dem heiligen Papst Pius X. Die Natur und das Wesen der priesterlichen Heiligkeit? Der Amerikanismus und Modernismus beantworteten diese Frage so: Das Wesen der priesterlichen Heiligkeit besteht in den aktiven Tugenden. Das ist aber von der Kirche verurteilt worden. Wenn man sich nur den aktiven Tugenden im Apostolat hingibt, dann gibt man sich völlig den äußeren Werken hin. Man verliert sich in Werken, die nicht besonders priesterlich sind, in sozialen oder politischen Werken. In der Tat, sagt der heilige Pius X., besteht das Wesen der priesterlichen Heiligkeit in den passiven Tugenden. Das sind auch die Moraltheologen, die das sagen. Das Fundament der priesterlichen Heiligkeit sind die passiven Tugenden. Es geht also vor allem darum, dass der Priester sich um die persönliche Heiligung und die persönliche Heiligkeit bemüht. Leo XIII. Hat sich gegen den Amerikanismus gewandt und er hat gesagt, dass die Heiligkeit des Priesters darin besteht, dass er Jesus Christus nachahmt, dass er ähnlich wie Jesus Christus wird. Jesus Christus ist wirklich unser Modell der Heiligkeit. Heute hört man, vor allem von modernistischer Seite, dass jede Zeit ihre besonderen Tugenden hätte, dass man sich anpassen müsste. Diese Haltung ist aber falsch. Die priesterlichen Tugenden, die gelten für alle Zeiten. Sie sind für alle Zeiten die gleichen. Es ist nämlich das Tugendleben, das Jesus Christus selber gelehrt hat und das er uns vorgelebt hat. Jesus Christus ist der gleiche gestern, heute und in der Zukunft. Und darum ist Jesus Christus als Modell der Tugend immer derselbe und darum sind die Tugenden auch immer dieselben. Jesus sagte, ich bin demütig und sanftmütig von Herzen. Lernet also von mir. Oder ich bin nicht in die Welt gekommen, um meinen Willen zu tun, sondern den Willen dessen, der mich gesandt hat. Und so ist Christus auch gehorsam geworden, bis zum Tode, ja bis zum Tode am Kreuze. Der heilige Paulus sagt, dass derjenige, der Christus angehört, sein Fleisch gekreuzigt hat mit all den ungeordneten Leidenschaften. Das Fundament der priesterlichen Heiligkeit besteht folglich in einem Leben des Verzichtes und des Opfers. Es braucht eine tiefe Opferbereitschaft. Jesus Christus sagt, wer mir nachfolgen will, verleugne sich selbst, nehme sein Kreuz täglich auf sich und so folge er mir nach. Jesus hat das gesagt und er hat es auch geübt. Er hat es uns vorgelebt. Und gerade dieser Geist des Verzichtes und der Opferbereitschaft macht die Kraft und die Fruchtbarkeit des priesterlichen Lebens aus. Dieser Verzicht im priesterlichen Leben auf ganz viele Dinge hilft, dass der Priester von sich selber sich loslösen kann. Schließlich geht es darum, dass er das Opfer seines Selbst bringt. Er bringt dieses Opfer für die Kirche und für die Gläubigen. Dieser Verzicht ist aber nicht das Höchste. Das ist eine Bedingung in der Nachfolge Christi. Das Motiv, der Beweggrund ist immer die Liebe. Wir verzichten aus Liebe zu Gott und aus Liebe zur Kirche und den Seelen. Das Opfer ist der Höhepunkt des priesterlichen Lebens, der priesterlichen Heiligkeit.
bitten wir an diesem heutigen Tag der Weihen die allerseligste Jungfrau Maria, ihr schmerzhaftes und unbeflecktes Herz, dass sie uns einen wahren priesterlichen Geist geben möge, den Geist Jesu Christi und den Geist der Heiligen Kirche. In Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.